Nithi witness uthini kuMadlanga Commission ebiza amagama amakhulu oRia Pierre? Okay. Witness ngomnye wabantu bebekhona kulama operations ange-6 zika December akakatiso Molefe plus uKate Matlala. So while witness A no witness B babe focus kwi-arrest kakatiso Molefe nge-6 zika December, witness C nethimba lakhe linye babe focus ukuyoraider kwaKate Matlala besearcha phansi kwalamcimbi oba uKate esolwa ngokukidnapper ibusinessman uJerry Bushokga. So Friday uye wasithatha wasibeka about that i-raiding yabo bathi bayenza kwaKate Matlala. However zakhona izinto ezabenza into baba believe into oba uKate Matlala nguye umuntu okidnape nyani uJerry Bushokga, because most njoba babe kidnape uJerry Bushokga kune videos ezigezavela ezakho uJerry inoba pheke wayefuna ekhala khona efuna usizo nani ukuthi kuneshiti abathe xa belibona kwaKate Matlala balifanisa neshiti apho uJerry Bushokga kwezi videos azisaturated zakhe ezifana neza lapho. As a result babe ukuthi bayiconfirm into banyanyani uJerry Bushokga ebephi ebekwa Kate Matlala. As a result kwavela noba lo Jerry Bushokga ebenabo ubudlelwano obuthile no Kate Matlala, as if ngathi bebengabantu babekunimigili babenobugila mkhuba bonke benema business transaction athintin. As a result kwavela ukuthi ukhona omnye bekekoloto omnye 5 million, omnye kasafuna ubhadala, omnye nje sithetha million into serious apho, which could be a motive yoba why ku end up where ku kidnapwa nakusenziwa wonke lo mvinje. Okay ke asizofocus kakhulu apho because ifaka nemigila mkhuba. Okay, phumani ke ngoku singene kwenamhlanje. Uwitness uthe engena fast forward sithetha nge-arrest ke ngoku kaKate Matlala. Musu azanga arrestwe nge-6 ka December, uya suspectwa nje wathathwa in for questioning for ukukidnapper uJerry Bushokga. So nge-14 ka May uye wa arrestwa ke ngoku. Arrestelwa ntoni? Arrestelwa i-attempted murder we-ex-girlfriend uTebogo Thobejane. Mamelani ke uthini? Uthi mos baqale bascout eqala before beza kwenza iarrest, because uKatiso for that matter uKate, I mean ngumuntu very dangerous guys, zabane ndibhuda lo Kate Katiso lo. So baqale bascout eqala because amasoja agade uKate Matlala ngala we special task force la ubheka icela kathethe ngawo wathi kutrainwa abantu over 1.1 million umuntu ngamnye for i special task force esipoliseni okanye kwi military. The next thing baphothwe bathathwe ngimigila mkhuba baze bodyguard zabo. So unezo bodyguard nazo ezi well armed kanja eziclude up naso. So it's more of the colleagues ngoku amongst the colleagues. So uthi ke ngoku because of such dangers nani they have ukuthi baqale bascout nani, so bascoutile before ngoba ngathi nge-13 baye bafuna ama warrant of arrest nani bawafumana, wasichazela ke processes abazifollowile sharp. So nge-14 yi-arrest kaKate Matlala ke ngoku uba isabanjiwe nangoku njoba nebail yakhe idinayiwe. Mamelani ke uthi bamlandele waye kwezo ndawo waye kuzo enye yendawo akathi xa kephuma kuzo kukwa indawo kati uKate Matlala akathi kukwa Ria Pierre. Okay. Okay. Ithi lento uthe xa kephuma apho bathi waphuma sekispeeda ke imoto, asazi ke ngendlela singazicingela nathi okanye bese ethole i-tip off okanye bisithini into yakhona, but yaphuma nje imoto seyibaleka not indaba okudlala ne. So they had ukuthi nabo bagijimisane nayo, but I appearing ukungathi bokuyi police chase, but because abayana abagada uKate Matlala zi-colleagues ezitrainwe njengaba, utsho uwitness uba although singeke siyiconfirm but we suspect ngenze into ba bese besibonile bese ijumpile ukuthi no le moto le iyasilandela le, but ke bese bebaleka ngemfefe zikaThixo yathola iphuncha imoto yabo Kate Matlala. So ingathi ngihamba ngeMac khona nje into etsho njalo, yathola iphuncha imoto yakhe. Ekutholeni kwakhe iphuncha kulapho bekwazi khona ukumapprehend ababe bambopha njalo. Esuka phi kuthiwa wayesuka eMidrand kwi estate yabo Ria Pierre. Ngubani uRia Pierre? Waye National Commissioner sesiphoyiseni, umnikazi wesiphoyisa lo owathi mhla uNational andithi uGeneral Mkhwanazi waye actor ngo2011 as uNational Commissioner. Uthe xa ehlala eyeka esehlala phansi ngala because of ubugulukudu obo babe busy befuna ukumfaka kubo, wabona bayakusinto abafuna uassociate nayo, waze waresign ngexesha upresident wakhe nguJacob Zuma ngokuthatha uJacob Zuma. So umuntu owangena ezinyaweni zakhe kwaba nguRia Pierre.
So nguye ke ngokulokuthiwa uKat bekesuka kwakhe. Okay, asiphumeni kuye. And then babe bayambopha ke ngoku. Mamela lapho it gets interesting. Xa begqiba kumbopha owitness bebopha uKat, wacula uKat, wayecula into yoba uminister Mchunu ngubani, oBrown Bokgotsi ngubani, o General Sibiya ngubani. Bathe xa bebona ba le nto ayikho ngakapha, bathi masimrekhodeni. Bafethu, sizomameliswa ii-recordings zikaKat Matlala ecula. Sendivile nje clips yakhona. Hayi kanqane riyabuwa. So izofuna umuntu xa umamela la recording ibe ka Sesotho nyana sa hao. Usilukisitse hanyana. Hobane ha o tlo kgona go utlwa.